Okay, so be sé seo cinnal míth lachhar má tá sé a gola ré an isise diggin tú. Agus má tá tafad deanta, but Maurin vendor is le molin, is an missus in the morning bio. Is my woefully there and rest on free. Then Colin just a good me free good job. Grab my free my Colin, slanty gal my warning. All the musicians like little long. The rubs at my free on chair on hill. As gram a chrí a choilín van. Ne cumul say sem marin gram a chrí, as jesset sinnim sin choilín og, sinnim Ghaeilge Phádraig magra. As Ghaeilge melfa misha wuchil a pog, gram a chrí a choilín, slante gal ma warnin. All the musicians like little long, the rug to yat my free on chair and have the tail. Agus gram my free my falling bong. Shin tafad a rinnew Phádraig Mac Giolla Seascan siúl, Pwadi Vicky Vrian, agus ra an Calín Jas. Nish Tíisivin shin goel siú idirlín luitje ogum war an jahaníon shin. Shin siú a wanyin le Kieran o Devon. Agus ben a funshi a leg le fekel ag jeru na cainte seo. So skriw eman o tuhel je rewra a lior skeelto with your lunny, were it not for Owen O'Keenan, this collection would be very small indeed. While fedem senrod hierna ra fuin alles a fuer me on siw idir linn shin ata skrif war an jehanian shin, war it launain. Agus walling the gunny a bich will sim again san hour show. Well, Hanawain Gaeilge Thír Eoghain a Gaeilge Gaeilge agus few wine Gaelic na Halabun kumai Kurtje hoort erin siu lider siu idirlín shin https www.3smo uhiac UK/ontasi u Devon/ontasi. So it's more as few shin Kurtje hoortje erin siu idirlín shin agus mar a dúirt me be shin le fecal ogov be shin le fecal ogov a mahan seo. Nuair a lóramid faoi Gaelta Thír Eoghain is ga an tréimhse ama a gceist a lua. Agus cé go bhfuil féine sí scrífa agan an chineal Gaeilge a bhí a scríú agus má se a lóirt i Thír Eoghain san 7ú agus san 8ú ístéag. Tá mé sé géirí lóirt fan Gaeilge a bhhair sa chunda go dtí an 20 ís. Bí was gur níos ligge agus mata a bhí sí ag an am sin. Agus tan tá áireann goil an canúint le chluinstin céad bliain a roimhe sin. So in 8 agus a dá, seo tuairisc a rinn béarlar orthaí, nus tá a caint fa an Gaeilge a dtuigeann tú a bhí ar siúr. So Mac a bháid an taine a bhí agus bhí sé mar bhuair the Mount Joy Estate na sin Congra go leor do Newton Stewart stáithe. Agus
dreigis an tainimata cheantar an isise diggin tú. Agus dúirt session gachiad bliain ó hain, except through the wilds of Mhuintir Luinigh, chiefly in the barony of Strabane, the English language is most prevalent. Indeed, throughout the county, it is gaining ground every day. So shin a bearler noi. The Roman Catholics are the only sect who are fond of speaking the Irish language, and with them too, it is wearing off very much. So shin an scale of the agus current sé rudbug le sin agus tifi tú an dearcú a bhí aige wichirne, well, bair nach héana diggin tú. Ach an dearcú a bhí aige mar hampla na daoine a lór Gaeilge. The people of this county in themselves differ as much perhaps as those of separate kingdoms. The people of the baronies of Dungannon and Clogher are much more polished than those of Strabane and Omagh generally are. The inhabitants of Strabane, what Sean Nation on which you're digging to is massa leish. The inhabitants of Strabane and its vicinity seem quite a different race of people from those of Mhuintir Luinigh, who are in the same barony. In like manner, those in and about Omagh differ from the parishes of Tyrone and Tyrone in the same barony. And this observation holds good with respect to all the towns and county parts. Ní mac a bhá amháin a bhí scríú stad na Gaeilge I Tyrone gan sin. Trutha bliana in a dhéisian, bhí an scéal canan cíarna ag an tardan a survey, gurú an Gaeilge a phobail wash ag an sin. So, well, bhí an ceart acu stáithí gúir sí bua sin sa chunda ceart go leor. Ach war sí faoi céad bliana eile. So, seanis tá me gala lórt fan Gaeilge in sa fiú hís, so tá a caint inis fa daoine eile. Agus seo túris lórt na Gaeilge sa chunda céad bliana a rís in a dhéisian. Túris in burt ó an teanga acu, so bhí ní ró sé dal a teanga, bhí sí acu mar a hanga láthe. Agus atá níos intífa a thuairim de Herbha. Cinnas go raibh an Gaeilge acu, sé a thuairim híon go raibh siad san cailithe le bheith an cainteoirí go dé mar a bhí an Gaeilge in sa cheantar. So Phádraig O'Connor an scríbnear aitheanta, bhí sé a gobar le conran na Gaeilge I Tyrone an 19 agus a 16. Agus seo an túris go chuir sé ráist. Ceire fariste an a bhfuil a Gaeilge beo an tú fós, mar atá carric mhór, éon bhla fear an Eoghain, bhil sin an chreadan. Caisleán glas, bliain áithne, Gaeilge go mhaith, gortín coppla bhla fear. So sin an chuirsí sa bhí aige. Agus an sin an fear is smó is stáithe a bhfuil muid faoi chumín dá nuair a táid a caint fa Gaeilge Thyróin éman ó tuathil. Nus éman ó tuathil hanig sesin chun a chunda in na trothaidí den fiú sin. Agus bhailí sé scéalta I Mhuintir Luinigh in na 19 trothaidí. Agus seo mar a scríobh sé sin. At the present time, Irish has ceased to be spoken in Tyrone, except by a small number of old people in the western halves of the parishes of Upper and Lower Bodoni and in the northern half of the parish of Tyrone McGurk. There are also some speakers in the parish of Tyrone in West Tyrone. Nish cé gur Gaeilge Thyróine tágam sa mar tidil a chaint seo. Ba an Gaeilge Thyróine a bhí a lórt a gunda gire a bhí cógrach go leor, bhí sé mar chuid den Gaeltacht a bhaine diggin tú. Agus an deacracht a bhí an le cunda gire
Jersey and Shaw, Dr. Séamus Mac Giolla Rugu émal farste agus ta leorthaí scríof aige fan Ghaeilge. Bhí a bhhanú as an cheantar diggin tú hart fá bhhail na creise. Agus Jersey, Dr. Séamus Mac Giolla visited these districts agus bhí sé a caint fá Benadi, Sheelam, Benadi Glen, and the parish of Ballinascreen in the autumn of 1931 and found only one person able to converse in Irish. So, tá sin tan chéad, tá fácla Phádraig ó Conra, tá siad san an sin ag Phádraig ó Beidh in a leorsan, sin Paddy Leiger McCullough agus Gaeilge Thír Eoghain, agus an Darachan an sin buinneann se le ó túhail agus scéalta Mhuintir Luinigh. So, níl seo ionta maith mar léirscail ach tífi se scairipí. Agus caithfí mé leisceil a gháil an Mhuintir Iarthar na condaí seo fásta Iarthar Thír Eoghain. Aró pobl baglótha na Gaeilge ach nach mé tracht aga mar seo. Tá má dírithe isteach cheantar Mhuintir Luinigh go príomha an seo. Agus duine bí bhfuil spéis acu in Iarthar Thír Eoghain, tá chainteoirí an phobail sin luaite ag bhilhan dúgan an duine in tafad chuid na chainteoirí ach lintear an nacht. So be mé ag bogu ó seo go dúgan go Phádraig ó Beidh diggin tú agus be sé cinnal amscaí ach bígí foiideach le mar dálam. So tá cur amach fillite má tá muid caint cahéit a ró an Gaeltacht seo. Tá cur amach fillite síle mé an ahar ó Dublin an tahar Brendan ó Dublin cheantar Mhuintir Luinigh agus tá se luaite leor Phádraig í Bhail. Agus tíir sé síneann Mhuintir Luinigh idir lias capall agus laga tairibh go dtí bruach dearg. Gá híú na himnithe ón Cailliú agus ón Leanáile go dtí Sleasa, Phobail agus labhairt. Is sé sin an tathair san iarthuaisceart ó má tíú an sin a lár an lehannaí ó dreithid an flom. So seo an éit an bhfuil an Gaeltacht. Ó dreithid a flom. Siar go dtí Mhuintir ag leat tá Mhuintir idir Draperstown agus mhair an drochúr ní higlam seo a heispant díobh go raibh. Agus sleasan na sléimhte thuaisceart ón Leanáile agus a sin ó dheas go donna mór, tí sibh donna mór an sin, go ddíireach os cin Google. I baristeachil drasa agus siar go dtí acu ard Mountfield, nes níl Mountfield luaite. Ach an méid a bheith aiceann tú an sin go bonusa an Gaeltacht a bheits mé a luairt faoi. Agus náide tá iarthuaisceart fariste a Haraman me Gurk san airú, so sin Carrick mór. So carú sean Gaeltacht Thír Eoghain go bonusa bhí sí site is sean fariste wadónaí a bhfuil gachuid deanta daois, bodónaí uachtar agus íochtar. Agus má tá tú a caint a Jeremy an le aniu, tá tú a caint fa Plum Bridge agus Greencastle. Nes céir bhéad muitir in na Gaeltachta. So
Seo an fear is mó a bhfuil an chaint seo bunaithe an taine a bhí óinú cíanan. So acha bé óinú cíanan cha bhéh an leor scéalta muintir Luinigh Bheas formail a bhairiste bhdónaí éachtar sin Greencastle é. Ach nuair a fós sé, chuaigh sé a chónaí an chreagan a bhairiste Chearman Bhicirc sin Carrickmore. Thug sé os cin daithead scéalta bagad a údar an leor éman ó tuathail, go mbeidh le seanachla, ortha agus faidireacha. Caintear a Beidh óin ar ó meas bhí meas aige a teanga agus a chuid cainte héin. So ní higlaat eiceáil go rá waithin sin, but an rud a bhí a chuid Gaeilge maith mar gheall gur bug béarla a bhí ag a bhathair. Aithnítear fuair siise bheas in 1899 a bhormail cógracht a Greencastle. Agus bhí si go leor astáithe bhí si 55 bliain deis. Agus as achas grabach ó ghuthastí sin a réist a bhairiste Greencastle. So seo thugah inis tá a gol siomhaidir líne chur suas an seo daobh sa dóigus go dtí le bheith aice. Seo siomhaidir lín agus an tainimetéir higlaat é aiceil an sin. www.dugan.ie agus tí tú an seo go bhfuil na condaithe an seo ar an dhearscáil. Agus níl le déanú agad ach clicáil ar Thiaróin agus tuí tú isteach an seo. Nes tá mé géirí go gluinní sibh óinú cíanan a caint. Agus nes tá rudaí ní samúla na seo. Ach le blaisiú bug a thuirtíomh ar canúint Thiaróin mar a bhí si gan bhrisú a bhíh ón Chian Amsir. Tá hiú ar óinú cíanain 7 leithin na 7aine a rá. So tífi sibh híos an sin 7 leithin na 7aine, so seo an script a bhí aige. Agus tá a gol seo chur a gobar inis go gluinní sibh óinú cíanain. 7 leithin na 7aine. The daoine, the luin, the mhair, the cheantar, the bhíodh, the thuanga, the star. So sin daobh inis óinú cíanan agus é a caint. Agus raham a ráiste ríist ag an sleán an seo. Nes seo fear eile agus just tá meas ba chóirúin meas a bheith eogain ar na daoine seo a choinní an teangaí bheodh agus a dioculá. Agus an rud a déirhin leat arcas deas na súla ar an jaar sin agus aberlum nar chóirúin meas a bheith orthú. Seo fear dar bhainm Mhuintir Mac Giolla agus ní féidir a bheith cinnte go ddíreach a bhí sé rugadh éis na 60 go an dheisceil. Agus bhuair sé bheas in naithidí
na hí sé seo thart. So tá teolas faoi gan. Slaniu an-leahada ar fad sa cheantar is sé Mac Giolla. Thug sé trí cinn de scéalta do émanú tuathaill in 1931 a dúirt go raibh sé thart fa 7 bliain a daois ag an am. Cé go raibh sé as cleachtú an Ghaeilge a labhairt le 20 bliain, hí na scéalta a bhí aige agus a thug sé do émanú tuathaill ar na cinne sfuide atá inscéalta Mhuintir Luinigh. Bhí sé pásta ar bhean dar bhainneam Evelyn ní ghifií, ach ní mharan a sleocht sa cheantar. So sin burtinis as cantar Mhuintir Luinigh. Tá a gol arás a ríist inis ag dóigean go dtí go gluinne sibh óinniú céanán a ríist. Agus an tam seo siad na hibhrethe, níl na rudaí seo ionta simúil. Dóigean Gearmanach a bhí anna d'igean tú, agus bhí sim meige ins na canúintí. Agus mar gheall ar sin dír sé ar óinniú céanán leitheanta na seachtaine a rá, agus dír sé ar fásta na hibhrethe a rá. So tí tú an sin tá an script híos faoi bhain an seo Tá sulas agam go dtí leh sinna éáil, níl mé cinnte go dtí. Sin níos fearr go léiscin. So brútha me seo go dtí go bheice sibh go gluinne sibh óinniú céanán agus é a rá na hibhrethe. Roinní mé na rudaí seo mar tá tú ag géisteach le scéal, tá tú ag geirí an scéal a thabhairt leat. Ach nuair atá sugad hena féin go dtí na hibhrethe, is fusa a bheith géisteach leis na leitheanta agus leis na hibhrethe agus barúil a bheith agat ar go dtí mar a bhí an Ghaeilge a bhí a labhairt i ddíreán. So clun éiste muidirnis le óinniú céanán a réiste agus é ar na hibhrethe. An rud aber simúla dúsa an sinna d'igean tú, sin fuam nach bhfuil cinnte nach bhfuil sé sa bhéarla, ach tá sé chur a bheith imithe ún Ghaeilge fásta, ach tá sé go fáil in ngálaigh na Halaban. Agus chur mé spéis fásta in cearr, ní raibh gá pile ag óinniú céanán in ceathair a dúirt sé. Agus an sin bhí sé cosú le seart ort, bhí sé cosú leis an seart agus an ort atá acu i mí dóir. So sin coidstan na rudaí a chur mé sé sunta agus ar náide má héan sibh isteach ar an síú sin sibh héan, bé sibh ábalta sinna eiceil díobh héan. So raham a ráis
So tá muid ar ais ríist agus seo an tríthú fear inis. Padar Joe Hochi, nis stoithi ghfuil gur chuile sibh tracht ar Padar Joe hena féin. Thug sé sin trí cinn de scéalta bagad do éman ó tuathail an 19 agus a trocha, cé gur sé go mór as cleachtú an Gaeilge Lord le carú agus 20 bliana. Dan an méid a bhí aige leis, cinnas gur ar éigean a bhí béarla ar bích ag a wathair, ban de chlánaí éigní. Bhí sé mar chuid de athbheochan na Gaeilge sa cheantar ag tú sa chéad seo chaite. Bhí an féle uair amháin sa bbliain san óir agus aim Father Joe luaite lé, do bhui a gharmhaach Francis Clark agus phobail ar an iúl, or bachordú a phobail ar an iúl, mar sin an dói a dúirt witir híróné. So, tá fear amháin eile, but sulla déamaid a ré leis sin éisteamaid leis na hibhrethe a ríist. Nis an tam seo ó bhaidlumm den níoste sibh le duine eile. Agus seo Jean Nicrúri. Agus bhí sé cinnal amaideach a d'igan tú mar dúrú tá sé ceart go leor a rá le páiste aber na hibhrethe le do haid. Ach bhí na daoine seo bhí sé dínta sean a d'igan tú ag an am. Agus tá sé ag teat na níos a ríist agus a ríist gurú Gaeilge gur chuní siad san an Gaeilge, mar gurú siad ag fanacht lena gar achrathe, nó gurú nach rú béarla ar bích ag an aithir agus an wathair acu. Agus mar gheallar sin bhí dúthraith na Gaeilge go láidir an tú. Agus cé nach rú siad do Lord Gaeilge le fada, dan an dúthraith Gaeilge sin acu. Bhí sé sin acu nuair a bhí sé cailte ar dhaoine eile. So, éisteamaid le Jane McCrory tan scriptí sa ríist, tí tú nuair a hiú orthaise seo a rá thosaigh sí cin amháin gachan, well éist le Jane tá sé sé bhaid níos fearr ag canúint hir óin na mar a tuimiisi. So there is sin dhéirúbag eile duit ar na hibhrethe agus mar sin. Mus rath mé ráiste ríist. Na seo ban inis, ban eile do chuid Mhuintir Luinigh, agus an tainimeta orthaí mhair ní bhíonain, agus fuair siise bheas solar thosaí na seascadí go mnéiscin. Rugadh a bhformhfuil ach nuair a fás sí an 19 agus a 7 chuaigh sí go croch an bhuí, na sin cógranach go leor do Greencastle ar cógranach do Gortin. Bhí cuid waith ama caite eici America, so ban a bhí antí ar ó chuid den dóin siúlteici, agus nica tianaí nó fox a baineann dí héin. Tá sí luaite i leor Phádraig I bhfuil, agus ban na baí ar ó sean faidirithe eici,
agus rinneú í a hafad agus tá sí le clunstin go fáil ar láin. So éiste muid le mhair ní bhíonain. Nus níl mé geirí áibh no, just éiste muid beidir leis an cuid bag seo. Leisca Tá mé geirí tús a faidir. Yes. Colm serma lang flee. Leisca Liam serma lang, yes. Colm serma lang flee. Chult the dance bird. Vera mayor spirit new. Liam Selagia. Galia Jelum. La wither from a can. Chiagas Muddy Groshalum. Alania J. Casal to Shinran was not west of it. Mahina Nanasana. The dirt of Vash Trist. Vasuna. Grad Jagas Grana course. Rudder Rasta Rudder Mash. Amen. So shin mhair ní bhíonain agus paidir bag deas cíonn sin agus mar a dúirt mé bhí cuid mhór paidirithe ag mhaire agus ní raibh sin ach blaisiú bag fan mar gcoinníonn sin. Agus roghnaí mé mhaire cinnas go raibh greengraftaí ann agus bas crachan buí a mhair mór. So le danig sí go formúil. Agus is cosúil go raibh pobal bag a bhformúil. Agus ina másc bhí band ar bhainneam Mrs. Mary Ann Bradley agus deir sé a native of formúil 1880 to 1953. Macula Nicula an taine a bhíorthaí héin agus dúirt Mary Ann, dúirt formal people were the last in the parish who spoke Irish regularly among themselves. So is cosúil go raibh an Gaeilge láidir go leor hart fa cheantar formúil, mar bhí buint ag mhair ní bhíonain le formúil, bhí buint ag Mary Ann Bradley leis, agus bhí cinnal bhí buint ag Mary Ann Bradley, bhí sí ina córsa ag Jean Nicrury, sin an bhean nach bhfuil muid sin a bhí a tuairteamán na nimhrethe. Agus Jean Nicrury, an taine a bhí orthaí san Jean William Feety, agus rugadh an lean learach. Idir 8 agus 8 agus 8 agus a nacha, agus fuair sí bhas a 9 seascas a dá. An rud a dúrú faoi na a fluent speaker with a rich vocabulary. She never traveled except on one trip to Belfast, where she was recorded. Agus sin an rud a chuala sibh sin a diggantú. Óna mhair a fuair sí a chuid scéalta de Prunches so Conlún, a bhí gobar the RTE. Ach deir sé, she learned her Irish from her grandparents in St. Ulster Herald. So baléir go raibh na daoine na poisttí a raibh Gael acu nó a bhí congra den na gárachrathe. Bhí seans a bhaid ní bar go mbeadh Gaelic waith acu agus dúthraigh Gaelic acu le sin a Lord.
Eliacan an sin the Ellen Devlin, agus seo band ar bhainnim Evelyn Weir Vidi, agus Nicruri of the Orisa. Her mother died when Ellen was 20. She had spoken mainly Irish until then. Fuair a heather bheas nuair a bhí sí trí daois, agus cósanach ag Jane Nicruri, agus fuair sí héan bheas an 19 agus a 7. Ban eile ar bhiú a tracht ar hí na Anna Níhrasi, Nancy Rua, agus bhí si sin a cónaí a bin na fréchan. Agus bhí ceol ag Ceanní Chrasi, Éamon Rua a dearthar agus Nancy Hain. Díbriú Mhuintir Chrasi as connachta in cach achrama, so sin dieta ra séché déag agus a nocha. Agus fuin tidigil Gaelic League ball na Scream Branch, hí an tuairisc seo in San Irish News in 19 agus a 4. Sang 4 Irish songs, 2 of them Jacobite. Bhí óring go leor acu ach is mór an trua nach bhfuil in tafadogan an fun, na fun. So, just le piece of big ceáil a thuirtaíomh. Seo go leisce seo Jane Nicruri agus ag ceáil an seaman a dáte. Vís a deigi ma hanan ráhar an séris, Crumór agus famór a géba, Ó hanan a gáte, ma chuirin cantar hanar wintan fáwar, a bhaike ma hanan a daca bhanuia, Chuid a waith a dara go fuipa, Ga chuise ge mar réimhaid is níwan, Cret agus pakist an fakin a bhríti, Ó hanan a gáte, ma chuirin cantar hanar wintan fáwar, Da winche ma hanan a báte balmóna. Grema a berte a gálat lomta. Warren se buias a rína glóda. Strana tulis na bhíodh. Ó hanan a gáte. Ma chuirin cantar ar wintan fáwar. Fuil mise ma hanan a báte balmóna. Bhí grem beste a gálat lomta. Hag ma buias a rína glóda. Fuair mar súlam hud bhíodh. Ó hanan a gáte, ma chuir cantar ar wintan fáwar. Has a finish of it. So, sin Jane Nicruri agus í an seanan a dáte sin. En zijn naam naar een Nish. Gé mu leiscail bommite tána saothú laman seo. So, seo fear eile a bhfuil cailléir Phádraig Mac Giolla, nis bhí Phádraig agan hena féine digan tú. An fear a bhí ceáil ag tús na caintí seo. Ach seo Phádraig Elimi. Agus bhí Phádraig Elimi beo idir 8 sa dá agus 9 a 8. Agus character a bhí an, agus scríú Phádraig ó bhfuil, scríú sé in leor. Tá sugam go raibh cópanna go leor an in San Bernavon, agus beidir ggóil sé don go fáil, so danne bí a bhí atá cuairtú in leor, tá siad ar fáil go fáil. So, is dóigh gur bé an fear é smó cail ar a daca leis a bhéalaigh a ddíreáin. Paddy láidir an neas aim a bhí Bhí cónaí a gorach an ailt, bodónaí íochtar, sin a réist Parish de Greencastle. Fear cheardach
Stuama a bhíonn, fermer, stiller agus góa. An túidir Phádraig go bhfuil Beidh a scríomh Paddy Láidir Mac Giolla agus Gaeilge Thír Eoghain, scríofa in 2009. Agus tá cuid mhór eolas faoi Paddy in san leor sin. Agus Beidh seogann anis a bheith géisteach le glár fadaí. sé fellamí aim na clonne, Séamus a bhí a ahar náide, ach caithfidh gur fellamí an aithnítear revision. Agus ba neamhsplach nó ilcheardach an chéal a bhí ag héan stuama, mar bhí sé le deocha leis chuid mhór dhéanamh. Ní haig a bhí a bhathair, agus bhí an méid seo san Ulster Herald nuair a fuair sé bheas. He learned Gaelic from his grandfather, who lived to be 107, and his mother, who lived to be 91. So en zijn naam naar een morgen en katje in eren gesgaan uitvrieren. We moeten lenne zo is een hartje waan en zijn naam zijn. We zeggen dat we ook wel heel en even Jan tegen misschien in zijn naam zijn. We alter hissen zo je moet je leken. Dan zijn alter een gescheh. Dat zeg ik zijn naam. Er is een naam zijn en ik naar een probel vrouwtje en nefren doen aan. En ik dus nu hier de markt der drum kaple. Er naar en ik zit aan de probel. Hoe je de gewoon in de dini. Bij banen hoort je bridge water. Hier is je. Wie je gola trod en chen. Hier is het daarom na de legge trod getien. We hebben even hard remschetchen. Naar een even hard. Hier is bridge water. Bullshit na plan show. We are hit when grim krekken agus groeg when agus na dini show na groen hedi dine hele on. Nish Beidh sé fáidir gurú Phádraig gurú sé Paddy Láidir gurú sé cinnal stadach ina chuid cainte. Ach náide ní raibh déis na daoine seo bheith lórte mélik, mar bhí siad scapó na chéile. Ní raibh pobl lórta na Gaeilge anna diggin tú. Agus na daoine seo beidir gurú sé 20 bliana ó bhí siad a cainte Gaeilge. Agus is mar gheallar sin ggóil an stad sin agus tá stáithe ggóil dearmad deanta acu chuid da goid Gaeilge ní nach inú nuair nach raibh sé a cleachtú acu fá tumult có fada sin. A bhí scéalta baga acu agus sin an scéal sin fá bríide wata. So mar a dúirt me tá sin le fáil I leor Phádraig I bhfuil. Agus anis tá me geirí Tá mé anis sé geirí a go ré ag an chéad chuideile den chaint seo agus So, tá sulas agam an is gohfuil
cinnal blaisiú bag agah cahéit aró an Gaeltacht agus cuid den na daoine a bhain lá. Agus anis ba bhaithlim a bheith caint fan canúint héin. Nis níl tá sé runte ina gúig chuid agam, mar atá fógraíocht phonetic sa méarla. Agus sin bun uamana na teanga, fuamana a tanta udigant. Agus an sin an dara chuid an fóneáliacht, sin an phonology mar a deirtar. Agus sin an taithú a hig na fuamana sin le fácaile chrúil. Beidir ná bhfuil sé sin ionta sáilir, but le cuidú débé níos fearr agah in dhé seo. Agus an geilehíocht sin an tríthú chuid sin morphology. Agus sin na míran na bug a fuamana gur bheidir bugú uacail go fácail le cíal léith a chóirt. An sin cyfréir na syntax. Agus sin na nósanna atá sa teanga le fácail a chur le chéile in Albert. Agus an sin ag an jeú semantic nó an chéal atá leis na fácail. So tá muid leis an ógraíocht. So tá agad go bhfuil céal agus leathan mar chun cheapan san Ghaeilge tá sé tábhachta. Agus tá dí leathanan agus tá dí céalan. So an chéad chean sin de, agus an dara chean sin de. Very sure for Jara Gamin Lubini Carno Gacha Umana agus Tuishlish no slash on Tossi the nosen a litrihan na teanga. Nish tashkiel bug for Owenyo Kianain. Agus ban vikele year as a charik war nur a vishishe eg folum na teanga. Dúirt éman ó tuahail a d'igan tú nuair a dúirtí cuid. Nach cuid a bhí an, ach cuid agus Jan. Nuair a dúirtí Jan, dúirtí nach Jan a bhí an, ach Jan. Nis níl sugam an jiglah an differ sin a chluint sin. But le rin éman ó tuahail rin sé tan na fácla tan litrú na bhacail tá sé mualaithe nó clóithlaithe sa leor scéalta bhaid lonnaí in iarracht leis an uamniú mar atá gcóinniú céanaan mar hampla go príomha a chóirt. So tá chur thuige éman ó tuahail tá sé a leagtha amach de réir na gotaí agus na consan. Agus seo na gotaí ardú gotha nach bhfuil bémarthú. So an éite heile bíonn se fuaimnítear cosú le maidín. Ach a muitir lonnaí dúrú maidín. Ní maidín ach maidín. Agus tá sin na chluinstin in a ghlaithionéile fásta. So bhí maidín agus buala, seachas maidín agus buala an. Agus mar hampla an a ránaí in áit raithní. Sin rodella. Bhí a ardaithe go dtí ó a cuid mhaith agus an sin Jimmy an raithní, Jimmy an uam sin ra as lár a fácail agus Jimmy an a lár fácail go mai. Agus bhí srónú rive agus inéis mar a deirtar agus N. So tá súlasan go jiglah an differ idir
Rani agus Ronnie ach lein sin, mar sin an sróna. Agus an sin bhí íslú gocha nach ró béim rá mhór mar hampla ó bhead sé sin fuamnithe mar bhí casan se has casan acu agus náiad a sinna dír chanin fásta. So an rud atá mé géirí a chur an dúildíh go bonusa, hí chainteoirí bhí siad cinál fáilsa mas mín. Bhí is acu go raibh maidín ag teacht agus ní raibh siad maidín ach fuam a bhí níos cógra do bhar a méal agus maidín agus bola. Ach an sin bhí an srónú sin an fásta, sin cindas na mar a déir éman ó tuathil. Strong nasalization is an outstanding characteristic. So an rud atá mé géirí a chur an dúil, ní ró a gach a canúint Thír Eoghain nach ró an áitecha eile, ach ba éon dóid a churthú na fuamanna sin le chéile, sin an rud atá le tabhairt faoi deara. So sin na fuamanna a dtuigeann tú, fuamanna a bhain. Agus seo an fónálaíocht an is písí baga art, chuala sibh Jane Fitty William agus í Lord Bart ónú céan fásta, seart agus art. So agus immart, seachas imacht. Sin nós a bhí coitianta agus atá coitianta i ghlaithchan éile agus an mídóir go fáil. Tá na daoine an dheir siad 1, 2, 3, 4, 5, 6 seart ort. An rud eile a bhí fa písa bag eile fa Gaeilge Thír Eoghain. Tá seoinn tá deacair agamsa, mar dearamsa a gcónaí scéal, mar tá mi sé ag smuitiú goil an sin goil se cúil do bhar an gota í fada a bheith teacht leis. Ach ní mar sin a bhí se an Mhuintir Luinigh, an rud a déirid siad san scéal. Agus is cuma cé acu cúil na leathan atá an gota ina dhé. Tá an sin tá sé cosúil leis an leathan sin, seachas cúil. So tá so go bhféin, leathan sin sá, agus cúil sin sé. Sá agus sé. Ach nuair a bhí SC i gceist a Mhuintir Luinigh, dúirt siad a gcónaí scéal, agus tá sin acu i báirteanna de chonacht, agus chomhaith le sin tá sé ngálaigh le halabain fásta. An mír SR bhí an nós an stra a dhéanú as an éit sra. Deir mo dinne ar náide an srabáin, ach in Gaeilge Mhuintir Luinigh deireadh siad an strabáin. Agus sin nós atá coiteann i Gaeilge na halabain. Nus tá an fuam tá sé ionta éitrim in Gaeilge ar fad, ach tá sí le cloinstin. So mar hampla an brithir sir agus an amsir aisteanna ceanúchar na thuirnéisí ar an uanach mhairich. Agus an brithir sir an samóch an dhéalach, ceanúfaí an talú a cha tuirigid ceart a bheith So tá mi sé ag déanú iirecht an sin canúint
Mhuintir Luinigh a chóirtaíh, agus tíofaí sibh an sin an tuirigid. So sin mar a dúirte, sin an rud a bhí me caint fá ribh seo. An a ardú go dtí ó, cinnas gurú consain cléile ag teacht ina dhé. Airigid a bhí san a ddír chonaill cinnte agus an éite eile, a urigid an tuirigid a bhíú acu in Mhuintir Luinigh. Agus an rud céarna in éit an rud a bhíú acu in. So cheannaí an talú ach a tuirigid ceart a bheith an. Agus an sin an móg chun dhéile an dara farsa watha. Cheannafa da méo a tuirigid agat. Agus bheirhí sibh le fis an sin nach agat a dúirt mé. Gurú cléanú fásta agat an dí sin a héamhú. Agus tá sin coitianta go leor hart fa ardar ratha agus lean colm ciile in éachtar na condaí gúna ngáil. Nis an geilbhíocht tá go réige gastain seo mar tá tíam ghfuil an táma go réling. Buineann an geilbhíocht leis na héanaid sin fuama a bhfuil féim lá do chéal áirithe a chur bheas. Nis ní dhearthaid siad áirithe a Mhuintir Luinigh. Dhearthaid siad áiriste. So éiche go iste. Ceaniste a bhíú acu seachas ceannaithe. Agus sin sa rangháil chaite. Agus nó eile a bhí acu ná anna ag jeirú fácail leis an olra a chur a bhaim nó a chur a gíal. Dearthaid siad san annú. So gar íanú seachas geiríocha. Gar íanam. Agus sin an íormhír olra. Ach cuine a gimne gur geirie sé an bunchéal atá le geirie gar ia. Agus an uimhir olra fia sin fianna. So sin garíanú sin an rud a bhí in Mhuintir Luinigh. Agus bhí cléanú an fásta an héit as lár fácail agus cirú sile a dhéanú. So in áit ahar agus dearthar bhí agus drear acu. Agus Jimahu an síhéit atá níos láidre stáithe ach dreichid. Ach ní dreichid a bhí acu in Mhuintir Luinigh dréit a bhí acu. Agus má smuoitíonn sibh ballam dréit sin in san lágain. So is cosúil go raibh an cinál cainte cíar sin in éachtar hir chonaill in san lágan nuair a bhí an Ghaeilge a lórteán. Agus NG ang a lár fácail, bhí sin Jimahead sin fásta. So an ní dearthaid siad angel na daingan, dearthaid siad angel in áit seachas angel agus dain seachas daingan. Agus mas smuoitíonn caithfí go raibh sé sin fud hiróin fad. Mar smuotí an chuirsís atá agan an bhaile in íochtar an chondaí an seo the dain. Agus sin an dain an dóid a dúirt mo dinne an seo an díróin an fácail sin. So sin an fá deirtar the dain D-Y-A-N seachas daingan mar atá an anganí chúis agus rudaí eile. An chuimhréir seo an dóid a chuirtar na fácail tá bailí léich ag an Ghaeilge le rudaí rá.
So, cha agus chan, seachas an bhír dúilteach ní san amsir leithre, agus char, seachas níor san amsir chaite a bhíon. So, níor bunú úsid as ní de grach I ddíróin. Cha agus chan, mar atá aber in Roscoil nó a ghlaichinníli fásta. Agus tugu tús áite don órainim shin an áit mud. Agus ní aithnítear mud ach mar bhír scartha ún bhríchar cho háite. Dúirt óinniu cíanan agus teispan an seo deit an chial agus an tuiscinte bhí ag a bheith ag óinniu cíanan an teangaí agus gur fear smuointe a bhí an na d'igan tú agus gur thuig sé codé a bhí ceart agus mícheart in san teangaí. Dúirt óinniu cíanan le émanú tuathail gur chonig tú mud gur sé mícheart de gramadí na háite. Deirfid sé sin héan chenig tú sin agus sin an rud a deirfid sé sin a bachóir a bhí an. Mar bhí sé sin a rá gur an mud sin gur sé mar chud den bhríchar cho háite seachas a bheith ina órainim leis héan. Agus seo rud fara, bhí fara in seo ddíróin is casú agus an chial a bhí leis mar cinnas a seochar sin an chial a bhí Agus déir ó tuathail gur fór an bhéarla atá gceist le fara Mhuintir Luinigh. Agus is casúil gur mar ábalta a chuichlaí fara ún bhéarla. Tá mé ábalta sin a dhéanú. I am able to do that. Faoi me lí fara bhí me tursa. I went to bed for I was tired. Agus sin an dói a déirthú Mhuintir Luinigh. Faoi me an áit chuaigh me. Faoi me lí fara bhí me tursa. Ní tursach, níl an es sin cúil, tá sé leathan. Bhí me tursa. Agus an semantic, bagrach leis na daoine se bethe an áit go manaí díagait a rá. Bhí Samuela, ní rúirt siad Samuela, ach dúirt siad Samuela mhór. Ma bhí siad a caint fágol ag an balla mór a d'igan tú. Ach ma bhí siad Samuela sin Samuela, so tá sin tá orúin sin. Agus eige, agus sin an rud Virginia a lig ach tá sé scríomh agan AR, agus ma Jeremid AR sin ar, but ní Jeremid sin, Jeremid agus eige a bhí i ddíróin a náit ag an niúil. So pobl an niúil is sonan sin agus rá le chéile. Sin an grá dói a bhí acu, an grá bhói a bhí acu le chéile. Bhí sé bhar an niúil. Níor bhain siad úsid as ní deirfid siad ina scéaldú, arsaí scéal. Sin an focail a bhí acu rud a insint. Agus an sin lín, sin an chial a bhí le sin go héanarach. Agus tá mis ag deanú beidir gur léan, chuala sibh an focail sin léan in san óran níl sin na lá. Dag mé léan orm héan, is dag mé sin ghaoine eile. So stáithe gur léan agus an nós a bhí an Mhuintir Luinigh sin a ardú lín sin go héanarach. Fáidíneart a déirfid siad uigneas agus fuair mé sin i bhaclóir daoine. Sin an
tá sé luite I ddíróin gur fáidína, tá fáidínart orm. Tá fáidínart orm. Agus an focail silanach, an chéile tala silanach gohfuil sé bin, tá sé rud, higle ceáil a bheith silanach bin. Ach ní sin an chéile bhí le silanach a ddíróin. An chéile bhí leis gurú sé triblaide nó achrannach, mar a dúirt padí láidir héan dúirt sé bhí breder a buint leis. Agus dark mé in san bhí mé géirí fáil amach an jocuil an cíal a bhainte sin, agus tá focail an silaide, agus an chéile tal silaide sé gur rud míth leachmhar atá. Agus beidir gur sin an chéal gur rud éigen a bhí míth leachmhar bhí sé triblaide nó achrannach. Agus déirid siad rin mé sin mo lóntaí hín. So sin mo chunláin héin, rin mé sin mo chunláin héin, dú héin a rin mé. Agus sin lón, agus sin lónta sin an olra atá lón. So rin sé waithidó héin. Rin mé mo lóntaí hín, agus tíú sin héin, ní úirt siad héin, dúirt siad hín, agus tá sin in san Ghaeltacht lár go fáil, an hín sin. Focail simleid, simléir. So níl gathabí eile agam dhélas agam. Nis stáithe gur ó padí láidir dúirt mé libh gur stílare a bhíon, agus beidir gur ag téo pátín a bhí gceist aige. Bhí na faclaí seo aige simláid, agus an sin dúirt sé gálaí an tuisce, seachas an tuisce a bhrích. So, da méid sé chur síos a cheatal, bhíd sé a gáalú an áit a bhrích. Agus séadaíocht, nó séadaíart, a bachordú rá, séadaíart a bhí acu an áit fánaíocht, agus a rís sin padí láidir a ríist. Dunne a bheith a fánaíocht a gol an seags an siúd agus a an áit. So, tá ma buirthe nach ró an tam, well, níl an sin a blasú bug de na rudaí a bhí an Ghaeltacht Thír Eoghain. Agus an is bhhailm na foinsí a thuirt daobh sin éman ó tuathail, scéalta Mhuintir Luinigh, agus curú dhéanú athálsú le cuidiú chóirle na hómaí I 2015, agus tá sé le fáil go fáil. Agus an sin Phádraig go bhfuil a 2009 scríb sé padí láidir Mac Giolla agus Ghaeltacht Thír Eoghain. Agus bhí cópanna de sin in San Bernavon. Dhélas agam an bhfuil siad go fáileán, but bhí cópanna go leor. Fun sé eile ráisín í bhfuil an bliain dar gin chuir sí amach Ulster Gaelic Voices, agus sin ag antú soltach am alfáirste. Agus a ríist tá chuir síos Gaeilge Thír Eoghain níl achanrod go crinne in na dar, well, ní bhí an saoig an lacht agus is cinnte go lachtan na go leor an rud atá mise inné a rátlaat a diggin tú. But tá rudaí baga nachhfuil go homlan crinne fa Thír Eoghain, agus tá mise déanú chur cinnas gur as tír chonaill an bhirt sin a diggin tú. Agus níl an teolas acu an áit a bachóir a bheith ach caiithí tú sin a waithú dífa mar tá job ionta maith déanta acu iirecht Ghaeilge Thír Eoghain a chur ar gcóir. So, heispan mé sin daobh a diggin tú sin an áit na rómaide géisteach le óinniu cíanain agus le déanaí grúirí.
ag rá na leitheanta na seachtaine agus iad a contas. Agus tá scéalta bag agus chud mhór ar an siú sin. Agus má tá spéis agat in éalaigh Chiaróin, nó in éalaigh chuig gealú, go ar an siú sin go bheici tú go déatá. Agus éis seo an siú idirlín atá ag círan ó Dublin. Agus tá chud mhór ális bailíthe le chéile ag círan. Agus tá mé gol sin aga go bhain sin mas míonlah hiaglah sin a scríú síos agus go isteach ar an siú idirlín sin. So níl an seo a blaisiú bug do canúint Chiaróin agus tá plé ag ó tuathil ar carú agus chuige ceanna lecha áirithe sa canúint agus ní ró agamsa ach beidir ní ró agamsa ach dearm deisín nómar sin a phlé mé leh an acht. So bhaidlim gur maithigah a rá libhste agus gur maithigah a rá le cóirde lár olú agus an Burnavan go háirithe as an deis sin le rudbug de éireacht Chiaróin mar gheall ar a Ghaeilge a chorús mór góir. Agus bíam a smuitiú nar a bhar a bhd Mhuintir Chiaróin a bheith ag díriú isteach ar canúint Chiaróin mar a bhí gan brisisiú ná a bheith ag deanú aithris ar canúintí eile. Ach ar náide adagus gur canúint bheodh níl mé ní hiaglamsa a bheith rá chruaí ar Mhuintir Thír Eoghain mar dúrú lam beidir gur as Chiaróinú ach Ghaeilge Thír Eoghain atá agat agus ar náide sin ghlach méile sin agus níl go lasán na dtuigeann tú. Ach níam sa iireacht anis agus a réist a háisteach ar canúint Chiaróin mar sílam ghfuil se tá sé deas mar canúint agus ba chóir do Mhuintir Chiaróin a bheith bradú leistí mar canúint. Mar an áit bheith go démar ten aimsir sin canúint Chiaróin dtuigeann tú agus na rudaí baga sin Músclaíonn siad spéis in líne. Well, mhuascail siad na spéise agus tá sulas agam gur mhuascail sé spéis anmh sé fásta. So gur maithigah agus EOID. Sin é chéin. Ai, hú, is an bit mó. Ghailge an focail sin ag an dearg agus function the powder went to it and you're sweet again more in air. And this is reached one in uses as core awful as Shanghai Euro and if it's minty more in air. I can look at it with the order in the Zero Junction rubber me small and actually zero jar daily tunnel. We had armor and then I should offer could then not position of what you're asking. Come against me rubber me small. Well, Walling hen the year beige digging to she rud bonusach a digging to na fuamana of eogat. Agus leis na fuamana carta of eogat ar noia. Caihi tú éisleat le muir na Gaeltachta is cuma caravasiad. Nus nuair atá na fuamana agat higla iad a chur le chéile digging to in the Asia. An Jackrat a bhí nogamsa digging to. Nuair a haisi me hen a fólum na Spanishe. Chaith me se bugnach Cukish a fólum na fuamana nach roagam ma diggin tú. Agus ní harlíonn sin aganne leis an Ghaeilge. Just glachamid leis gohfuil na fuamana aganne agus lóramid agus sin an fá gur chur mé an rud sin fá Síle Mac Giolla Phádraig
agus í ar adúirtí. Óin Jan do chuid agus dúirt sé sin níl sin ceart. Jan do chuid. So bhí sé géirí a chur ar bhealach a leasa diggin tú agus bar lumsa da méo canúint Thír Eoghain ag daine seachas fuamana an bhéarla diggin tú. Báilí a bar da méo canúint Thír Eoghain acu diggin tú agus iad as Thír Eoghain. Agus bhfuilhain sin na poisttí atá ag teach amás na Gaelscoileanna tá siad san rá. Níl me sé géirí a bheith a lóirt le cosú le Mhuintir Thír Eoghain. Well tá sin maic go leor ach is míle massa a bheith a lóirt mar Mhuintir bhil fearste Caithime a bheith cuaramá cinnte. Diggin tú héana diggin tú codéta a gceiste go So, mollam go mór Mhuintir bhil fearste as an spirit a tom tú a diggin tú. Ach, Amani bíonn siad rudbug míth láchtmhar nó Shillanach. Tá dá rudin sin. Jeepers, yeah. Well, seo couple of the céadráiltí gur mhaid a sin dhéanamh sin thar an mhaid. Sin bhfuil don sé a bheith kind of statutory based na Gaeilge Tyrone Irish a bug statutory anyway. The short that we did. We have that the anyway. Cashbag and cash punctibag check will be no Neil some and Dr. Fighting and then it would be a Eastern Scotland and Jen Arat school and Taffadu Hart. I was which Johnny would be oh Tesher Taffadu go forward. Tesher Taffadu go forward. Like how do and Crippa